Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat YouTube dimanapun Anda berada, bertemu kembali di channel kami, channel Rumah Terapi Ahmad. Pada kesempatan kali ini kami akan berbagi resep untuk mengobati gangguan batuk pilek. Di sini kami telah menyediakan bahan-bahannya. Yang pertama adalah jeruk nipis, kemudian ada jahe, kemudian 1 batang serai, 1 batang kayu manis, terakhir madu. Pertama-tama kita geprek dulu jahenya. Nah, setelah itu kita iris. Setelah diiris, kita masukkan ke dalam gelas. Kemudian setelah itu, serainya juga kita geprek. Kita iris-iris. Setelah diiris, kita masukkan ke dalam gelas. Selanjutnya, kita geprek kayu manisnya. Setelah digeprek, dimasukkan juga ke dalam gelas. Lalu kita tuang dengan air panas. Cukup segini saja. Setelah itu kita potong jeruk nipisnya. Kita peras airnya. Diperas lagi. Nah, setelah itu kita diamkan kurang lebih 3 menit. Nah, setelah diamkan 3 menit, inilah hasilnya. Kita aduk. Kemudian kita saring. Kita saring. Nah. Kita saring, kita ambil airnya. Setelah disaring, terakhir kita kasih madu. Kita berikan madunya, kita tuang 1 sendok makan saja. Nah, ini diaduk hingga merata. Nah, beginilah pemirsa hasilnya. Insya Allah resep ini sangat berkhasiat untuk mengobati batuk pilek. Semoga bermanfaat. Silahkan dicoba di rumah. Sekian dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.